Ассалаумағалейкум, арнамыздың құрметті көрермендері, елімізде жаңа заң қаралуда. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бірдің лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз, онда біз бастадық. Қазақстандағы адам құқықтарына сәйкес омбудсмен кеңесі қылмыстық заңнамаға келіншекті ұрлаудың алдын алуына бағытталған өзгерістер кіру туралы бастаманы қолға алды. Бұл туралы омбудсмен кеңесі таратқан мәлімдемеде айтылды. Комиссия мүшелеріне қылмыс кодексіне бөлек 225-ші бап 1-ші бабына байланысты некедің мақсатында келіншекті ұрлауды енгізу ұсынысы қазірдің өзіне жіберіледі. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау саламат болыңыздар.